What's up YouTube, ici Postmortem pour QTM Web. Aujourd'hui, on va déballer le Ducky Mini qui va être mon prochain clavier personnel, mon arme de combat de voyage. Ben pour vrai, je risque de le mettre sur mon ordi normal parce que je le trouve bien nice, puis j'ai hâte d'essayer les Cherry MX Red. Donc on va tout de suite procéder au unboxing de cette petite bête très dispendieuse. Ben oui, elle coûte aussi cher que le clavier à droite, celle-là qu'Azulrad vient de déballer dans l'autre vidéo, que t'as peut-être pas encore vu. Ce serait une bonne idée. Donc, je vais tout de suite vous parler du contenu de la boîte. Premièrement, dans un rubber, il me donne des touches additionnelles que je peux modifier et changer. Donc, la touche que je vois, c'est une touche inconnue. Fonction, Escape, Escape avec une espèce de petit simagré d'une autre langue, puis Delete. Ensuite, j'ai un autre petit rubber cartonné avec la touche fonction, avec un espèce de petit coin LED pour faire allumer la touche, avec un contrôle. On va tout vous montrer ça en zoomant plus tard. La pièce de résistance. Ça a l'air pesant. Moi aussi, j'ai le beau petit mini branding sur mon clavier. Et j'ai la pièce de combat qui est mini, étant donné que c'est un Ducky Mini. Je vais le déposer pour le moment. J'ai le connecteur USB. J'ai également l'outil pour enlever les touches si je veux les modifier. Le manuel d'instruction. Le cossin Ducky Channel d'identification qui sert à rien, selon ce qu'on a vu. Avec l'intérieur de la boîte avec une espèce de micro-canard qui fait somewhat très métrosexuel pour un barbu comme moi, mais c'est correct, je m'assume. Au pire, je le donnerai à ma blonde. Ah, le moment de déviergeage. Wow. C'est du métal. Si on regarde le derrière, j'ai un enseigne en métal avec le numéro de série du produit, avec le canard, il est écrit mini. J'ai des pads antidérapants. La section que je touche ici avec mes doigts, c'est vraiment tout en métal. On a vraiment le feeling que c'est solide, malgré que je viens de donner un petit coup et ça a fait un clic, ce qui n'était pas très rassurant pour un clavier de ce prix-là. Donc on va quand même faire le tour avec les doigts. Si jamais vous voulez avoir le même type de clavier, donc c'était un Ducky Mini Cherry MX Red Gunmetal. Je trouve ça vraiment mal, puis tu sais, on s'entend, là. Gundam Wing, Full Metal Alchemist, en tout cas, ils savent comment nous poigner, hein, tu sais. Ils font des petits parallèles avec ce qu'on adore. On va y aller avec le feel des touches. Ouh, on sent une espèce de petit lustre un petit peu différent de l'autre, là. On dirait que je touche une paire de seins. Je suis comme, ouais, pas elle, pas elle, ouais. Les deux, je vais prendre les deux. Ah, hein? On aime le son, Wow. Je vais imaginer en shooter mode, là. Ah, ça va être jouissif, les boys. Puis les fans qui nous écoutent, bien sûr. Ce que j'adore de ce clavier-là, c'est qu'on n'a pas tout le temps besoin de toutes les fonctions comme de F1 à F12, le numpad. Des fois, on aime ça avoir le moins possible d'espace utilisé par le clavier. Surtout quand on est en déplacement, on va avoir un clavier haut de gamme. Puis avoir quand même de quoi de très performant, OK? Parce que ces touches-là, c'est vraiment de la qualité. Puis toutes ces touches-là sont censées être programmables. C'est ce qu'on va voir. Parce que là, c'est sûr que je viens de déballer le produit. Je ne l'essayerai pas devant vous. Je vais le ramener chez moi, puis je vais pouvoir le tester pendant une semaine. Voir tout ce qu'on peut faire avec ce clavier-là. Puis on va vous rapporter les impressions. Si jamais il y a un programme qui vient avec pour que je puisse assigner des fonctions à des touches, je vais en parler. Je vais vous recorder ça avec OBS. Puis je vais pouvoir tout vous montrer ça en live. Puis vous faire un retour concret sur ce que ce produit-là peut nous apporter. Mais à première vue, c'est vraiment une pièce d'or. Moi qui est comme un collectionneur de keyboard. Quand j'étais jeune, j'étais collectionneur de crayons. Là. Ça me motivait à l'école. Là, ça a changé. On n'écrit plus avec des crayons, on écrit avec des keyboards. Fait que j'en ai une dizaine. Puis je suis bien content de mettre ça dans ma collection. Donc, on va prendre le temps de prendre quelques petites takes d'approche pour voir vraiment c'est quoi qui venait avec le produit. Voir aussi toute la belle finition qu'ils nous ont mis là, toute la cuteness. On va aller tester ça. Puis je vous reviens avec des résultats concluants. En espérant que ça va être concluant, bien sûr.
résultats des tests du Ducky Mini. Un clavier que j'ai particulièrement apprécié, utilisé, surtout quand je me déplaçais. Étant donné que c'est un clavier 60% de la taille réelle, donc 61 touches, comparativement à plus d'une centaine, c'est sûr, on n'a pas les flèches accessibles, le numpad, les touches de F1 à F12, plus les autres fonctionnalités, les macros qu'on a habituellement. Par contre, on peut programmer toutes les touches du clavier, ce qui m'a agréablement surpris. Je voulais faire un retour réel sur le produit. Donc, premièrement, chaque touche a 2 fonctionnalités chacune. On peut même l'utiliser à titre de souris. Comme là, présentement, j'utilise mon clavier pour me diriger dans l'écran. Et ça va très très bien, là. Je verrais ça pour un HTPC, n'importe quel Media Center, quelqu'un qui veut pas utiliser de souris. Avoir intégré ça dans le keyboard, c'est vraiment un plus. Surtout pour ceux qui font de la programmation, qui n'ont pas le goût de power switcher entre le clavier et la souris. C'est une addition très importante au produit. Les couleurs qui sont rouge et bleu, le contraste que ça fait, on a le droit à une multitude de couleurs. Comme là, présentement, le clavier il allume de toutes les couleurs. Là, je sais pas si on le voit bien à la caméra, mais bref, ça allume, c'est cute, c'est incroyable. Au niveau du feel, c'est des touches MX Cherry Red. Je n'avais jamais testé, mais auparavant, j'ai testé du Cherry Blue, Cherry Clear, Cherry Brown et des touches topées, donc j'ai vraiment une expérience assez développée au niveau clavier. C'est sûr que c'est des touches un petit peu plus adaptées pour les shooters. Moi, étant pas un professionnel de shooting, j'ai joué à Metro 2033, voir s'il y avait un feel légendaire de plus qu'avec mon clavier topé. Puis les deux vont bien, sérieux, on se le cachera pas, mais il y a une différence entre ça et un clavier membrane pareil. Pour faire la programmation des touches, c'est très simple, FN Alt plus H. Après ça, on assigne les touches. C'est tout expliqué sur le site de Ducky. En plus, pour faire le contraste au niveau couleur, fonction Alt-G, on joue avec les couleurs, c'est super simple. Les touches de remplacement nous permettent d'adapter le clavier comme on le veut. Mon expérience d'écriture, parce que j'ai pris le temps d'écrire certains documents, certains textes, ça va très bien. Il y a une adaptation au niveau du format du clavier, parce que les mains ont tendance à déborder. Mais en faisant les mesures entre ce clavier-ci et un clavier standard, c'est exactement le même layout, la même largeur de touche, donc il n'y a pas raison de s'en faire à ce niveau-là. Tout est standard parmi tout ça. Aussi, on a un taux de réponse de 1000 MHz avec ce clavier-là, donc très très haut de gamme. C'est le maximum qu'on peut atteindre en USB, donc thumbs up là-dessus. Ducky, c'est vraiment un produit exceptionnel. Malgré les petites craintes que j'avais au début, les matériaux sont extrêmement robustes. Je le sens, le clavier ne me brisera pas dans les mains de si peu. Le seul point extrêmement négatif que j'ai à mentionner, c'est le fil USB. J'ai jamais vu de quoi d'aussi court que ça. Hey, ça coûte quoi de mettre un fil 1 mètre plus long que ça? On parle d'un clavier de 130$ et plus, là. S'il vous plaît, mettez-moi un fil qui a de l'allure. J'ai de la misère à me rendre dans mon ordinateur. Il a fallu que je m'en achète un autre, un third party sur eBay pour fitter là-dessus, pour que j'aie un minimum de liberté sur mon bureau. Sinon, ça m'handicapait totalement, ok? Après toutes les informations que je vous ai livrées, la présentation du produit, j'aimerais ça savoir si vous êtes un utilisateur d'un clavier 60% comme ça. J'ai le goût de savoir qu'est-ce que vous pensez du produit. Est-ce que vous croyez qu'on peut uniquement utiliser ce clavier-là et être 100% heureux dans le travail, dans le gaming? Donc, laissez-moi savoir dans les commentaires. Là-dessus, je vous rappelle que mon nom c'est Postmortem pour QTM Web. Si vous voulez qu'on continue à développer des capsules intéressantes pour vous, laissez-nous savoir vos intérêts. Écrivez dans les commentaires, partagez l'information et surtout, n'oubliez pas de vous abonner, ça nous encourage grandement. Et là-dessus, je vous dis shout out et à la prochaine.